paradójico, patológico del segundo ruido. Habíamos dicho hipertensión arterial, ¿no es cierto? HTA. Habíamos dicho hipertrofia del ventrículo derecho, hipertrofia del ventrículo, perdón, izquierdo, ¿no? Hipertrofia del ventrículo izquierdo. ¿Qué más dijimos? Habíamos dicho comunicación interventricular, CIB, ¿no? Interventricular, pero con shunt de derecha a izquierda, eso es importante. ¿Qué otra cosa más? ¿Qué otra cosa podría retrasar el cierre de la válvula aórtica? Bloqueo completo de rama derecha de las de His, perdón, izquierda. Bloqueo completo de la rama izquierda de las de His, ¿no? Ahí no se puede escribir bien. Bueno, ¿qué más? ¿Qué otra cosa más podría darnos, digamos, un, un retraso en el componente aórtico? Tal vez una estenosis de la válvula aórtica, ¿no es cierto? El hecho de que esté estenosada va a retrasar más su cierre también. Bien, entonces son de algunas de las causas del desdoblamiento paradójico patológico del segundo ruido. ¿Alguna duda que tengan con este primer análisis, jóvenes? ¿Ninguno? Bien, entonces ahora vámonos con lo que es el desdoblamiento. El desdoblamiento, eso es, fijo. Si el paradójico era lo contrario al fisiológico, ¿cómo será el desdoblamiento fijo? Lo dice el nombre, ¿no es cierto? El desdoblamiento fijo, pues es aquel en el cual el segundo ruido, o es decir, el segundo ruido va a estar permanentemente desdoblado. Nosotros empezamos a hacer la auscultación y va a estar así, loop, drup, loop, drup, loop, drup. Le decimos al paciente que inspira, mete aire al paciente y sigue el loop, drup, loop, drup, loop, drup. O sea que todo el tiempo está desdoblado. Y cuando inspira se desdobla más todavía. Entonces, ¿cuál sería el análisis? A ver, piensen un poquito. ¿Por qué? ¿Qué estaría pasando en este caso cuando la auscultación hace de que vemos que el de segundo ruido ya está desdoblado? De entrada está desdoblado y cuando el paciente inspira se desdobla más aún. ¿Qué estaría pasando? ¿Qué sería la causa? A ver, en este caso, pues el componente pulmonar ya está retrasado de entrada, ¿no es cierto? A diferencia del anterior que estaba el componente aórtico. El componente pulmonar está retrasado. Entonces, cuando el paciente inspira, se retrasa más todavía el componente pulmonar porque se llena de mayor retorno venoso, por lo tanto permanece desdoblado todo el tiempo, de ahí que se llama desdoblamiento fijo del segundo ruido. ¿Y qué patologías podrían producir este desdoblamiento fijo? Todo lo contrario que vimos en el lado izquierdo, ¿no es cierto? Una hipertrofia del ventrículo derecho, primera instancia. Segundo, hipertensión pulmonar. Luego, ¿cuál más podría ser? Intercomunicación o comunicación interventricular, pero con shunt de izquierda a derecha. Eso quiere decir que el volumen del lado izquierdo se va al lado derecho y hace que se retrase más. Bloqueo completo de la rama derecha de las de His, ¿no es cierto? Bloqueo completo. ¿Y en qué patología podemos tener bloqueo completo de rama derecha? El que me diga, voy a tomar en cuenta para su examen. ¿En qué patología podemos tener bloqueo completo de rama derecha de las de His? Nadie quiere recomendarse. ¿No es Chagas? Eso, muy bien, ¿dónde está tu nombre? Nombre completo. A ver, ¿quién ha dicho Chagas? Gabriel Sánchez. Gabriel, muy bien. ¿Por qué has dicho Chagas? A ver, ¿por Porque qué? el Chagas afecta más al sistema de conducción. Correcto. Y afecta más la rama derecha, ¿no es cierto? Es característico de un bloqueo de rama derecha en la enfermedad de Chagas. A diferencia del bloqueo de rama izquierda, que no se da por Chagas. ¿Por qué se da? A ver, ¿quién podría decirme aparte de Gabriel? ¿Cuál es la causa más frecuente de bloqueo de rama izquierda? Infarto de miocardio. Eso, ¿quién ha dicho? A ver, ¿quién Jonathan sabe? Obando, doctor. Jonathan Obando, a ver si me acuerdo, Obando. Ya, Jonathan y Gabriel. Correcto, la cardiopatía isquémica es la causa más importante de bloqueo completo de rama izquierda y en cambio el Chagas es la causa, en nuestro medio, la causa más importante de bloqueo completo de rama derecha. Entonces es otra causa, ¿no? Que va a retrasar el componente pulmonar, el bloqueo completo de rama derecha de las de His, el estenosis pulmonar también, etcétera. Entonces, fíjense, si nosotros analizamos desde ese punto de vista, es re
contra fácil la auscultación cardíaca, ¿no? No es complejo, es muy fácil y además que es muy bonito. Y cuando uno está frente al paciente real, realmente es una belleza, ¿no? Saber que todo esto que en la teoría hablamos, lo complementamos en la realidad, uy, es un logro increíble. Y esto se ve en los pacientes, ¿no? A diario se ve este tipo de comportamiento. Entonces, ¿alguna pregunta o duda que tengan hasta acá sobre los ruidos? Doctor, una consulta, algo que no me ha quedado muy claro. En absolutamente todos los pacientes se puede escuchar un desdoblamiento fisiológico del segundo ruido. Sí, en teoría sí, todos deberíamos escuchar, ¿no? Pero va a depender mucho de otros factores también. Va a depender mucho de otros factores, por ejemplo, la forma en la que lo ocultas y demás. Pero teóricamente sí, y esto cuando hacemos las prácticas en nuestra aula, lo hacemos con varios de nuestros compañeros y sí se evidencia. Es raro no encontrar el desdoblamiento fisiológico del segundo ruido. Por eso hagan la prueba ahora. Después de que terminamos la clase, vayan a escuchar a sus papás o a ustedes mismos, hagan su estetoscopio y primero familiarícense con el loop dub, primer segundo ruido, luego coloquen su estetoscopio en el foco pulmonar e inspiren, metan aire y van a ver cómo el segundo ruido ahí se desdobla, loop drup, loop drup, loop drup, dejan de inspirar y loop dub otra vez. O sea, es así, sí se produce este desdoblamiento, ¿no? Y claro, lógicamente en algunas situaciones va a ser difícil poderlas evidenciar, a no ser que estemos ya frente a algo patológico. Pero en situaciones fisiológicas normales sí deberíamos auscultarlo con toda facilidad, no es complicado. ¿Y dónde lo vamos a auscultar? A nivel del foco pulmonar. Puede ser en cualquiera de los focos de la base, pero mucho mejor realizarlo en el foco pulmonar. O sea que si digamos en su examen yo les pregunto o les ordenamos o les mandamos a que muéstrenos cómo se hace o cómo se identifica el desdoblamiento fisiológico del segundo ruido, ustedes deben colocar su estetoscopio en el foco pulmonar, escuchar unos 3 o 4 ciclos cardíacos y luego pedir a su paciente que meta aire. Meta aire, suelte y listo. Entonces yo ahí sé que ustedes están evaluando el desdoblamiento fisiológico. Bien, ¿alguna duda más que tengan, jóvenes? Doctor, una pregunta con respecto al desdoblamiento patológico fijo. ¿Cómo podríamos diferenciarlo del tercer ruido cardíaco? Muy bien. En el desdoblamiento patológico fijo hay una característica importante. Cuando el paciente inspira, tiende a desdoblarse mucho más. Esa es la diferencia que, bueno, para esto necesariamente tienen que entrenar muy bien su oído, ¿no? Pero cuando el paciente inspira, el segundo ruido tiende a separarse más, a desdoblarse más de lo que estaba ya desdoblado. Entonces es, digamos, la forma en la que podemos identificar con cierta detalle lo que es el tercer ruido del desdoblamiento fijo del segundo ruido, ¿no? Entonces, prestar atención durante la inspiración, ¿no? En cambio, en el tercer ruido cardíaco, pues no va a haber ninguna modificación, ¿no? Si es que se trataría de un simple tercer ruido cardíaco. Más bien podría aumentar ahí, va a parecer que hubiera un cuarto ruido, porque cuando el paciente inspira, el segundo se desdobla y como ya había un tercer ruido, va a parecer que hubiera un cuarto ruido. Entonces se vuelve una orquesta ahí la auscultación, ¿no? Pero hay que tomar en cuenta aquello y también hay que tomar en cuenta el contexto clínico del paciente. O sea, ¿qué tipo de paciente estás auscultando, no? Para eso tú ya previamente has hecho la anamnesis, has visto factores de riesgo, enfermedades de base, antecedentes patológicos. Entonces ya eso te da una gran idea, ¿no es cierto? Y en función de aquello, los hallazgos de la auscultación, pues te va a dar una aproximación más exacta al diagnóstico. Pero así, aisladamente, digamos, la forma en la que podrías diferenciar es que durante la inspiración profunda en el desdoblamiento fijo, el segundo ruido se separa mucho más, cosa que no existe en el tercer ruido cuando está presente. ¿Alguna duda más, joven? ¿No hay ninguna? ¿Podemos pasar? Sí, doctor. Bien, pasemos entonces a lo que son los soplos, ¿no? ¿Qué es un soplo? La auscultación cardíaca no es nada más que el ruido patológico producto de una circulación turbulenta, ¿no? Una turbulencia. Entonces, normalmente el flujo a nivel del sistema circulatorio es laminar, por eso es que no se forman trombos, ni mucho menos. Pero cuando se encuentra con un obstáculo, se genera turbulencia y eso genera un ruido que es el soplo. Y este soplo es muy importante poderlo estudiar. Entonces, ¿qué hacemos cuando estamos frente a un soplo cardíaco?
debemos evaluar sus características, como dice acá, describir las características del soplo. ¿Y cuáles son esas características? ¿Dónde estamos? Aquí está. Son 7 las características que debemos describir en un soplo, ¿no? La primera es, por la que siempre debemos empezar, porque esta nos va a definir la segunda característica, es la intensidad, ¿no? ¿Qué tan fuerte es ese soplo? Y entonces, para esto hay varias gradaciones. Hay una gradación que va del 1 al 6 y otra que va del 1 al 4. Esta, por ejemplo, es del 1 al 6, ¿no? Donde el grado 1 es un soplo muy débil, malamente audible. Hay que tener mucho oído para poder escuchar este soplo, ¿no? Grado 1, en la escala del 1 al 6. En cambio, el grado 2 ya es un soplo débil, pero sí es posible oírlo, sobre todo cuando estamos en un ambiente silencioso. Ya hay cierta facilidad de poder escuchar, es débil, pero sí se puede oír. En cambio, el grado 3 en esta escala ya es un soplo moderado, que es claramente audible. El grado 4 ya es un soplo intenso, que incluso puede asociarse a frémito, trill o estremecimiento catario, que es tan fuerte que puede generar vibración, a eso se refiere, ¿no? Y podemos percibirlo con el tacto. El grado 5 es muy intenso, que ya tiene frémito palpable y puede irse incluso con el estetoscopio parcialmente fuera del pecho. O sea, ya estamos queriendo acercar y ya escuchamos el soplo, ¿no? Y el grado 6 es tan fuerte que de hecho tiene su frémito y se oye aún sin estetoscopio. Entonces, esta es la clasificación de la intensidad de acuerdo al grado del 1 al 6. Hay otro que es del 1 al 4, que es más resumidito, ¿no? Por eso cuando uno describe un soplo, pone ahí, ¿no? Soplo grado 4 sobre 6. Ah, entonces ya más o menos sé qué es un soplo intenso que tiene frémito. O nos pone un soplo 6 sobre 6. Uy, es un soplo muy intenso, que sin esteto ya se escucha. O nos pone un soplo 2 sobre 6, quiere decir que es un soplo débil, que se puede escuchar en un ambiente silencioso, ¿no? Entonces del 1 al 4 va lo mismo, ¿no? Soplo 2 sobre 4, ahí es un soplo moderado. 4 sobre 4 es un soplo muy intenso. Entonces, cualquiera de las dos gradaciones se puede emplear para definir la intensidad. Esa es la primera característica, la intensidad. ¿Por qué es importante empezar con esto? Porque esta nos va a definir la segunda. Aquí está lo mismo, ¿no? Fíjense, lo que les había mostrado hace un ratito, lo mismo. Porque esta nos va a definir la segunda, que es la localización, que no está acá, ¿no? Estoy un error acá. La segunda característica es la localización. ¿Y cómo vamos a saber dónde está localizado el soplo? Va a depender de en cuál de estos focos es más intenso. Si, por ejemplo, yo escucho un soplo y voy a escuchar todos los focos de la base a la punta, y resulta que este soplo tiene un grado de 5 sobre 6 en el foco mitral, pero en los demás focos es un grado 3 sobre 6, entonces, ¿cuál es su localización? Pues el foco mitral. Entonces ahí voy a decir que este es un soplo grado 5 sobre 6 mitral, es un soplo mitral, porque está localizado en el foco mitral, pues es donde es más intenso. Por eso es importante en primera instancia evaluar la intensidad del soplo, porque nos va a definir la localización. El foco en el cual sea más intenso el soplo, esa es su localización. Puede ser aórtico, pulmonar, tricuspideo, mitral. ¿Cuál es la tercera característica? Es el tono. ¿A qué se refiere? A que el soplo puede ser agudo o puede ser grave, ¿no? Agudo o grave, alto o bajo. Entonces, ¿cómo puedo yo definir esto? Tan fácil, ¿no? A ver, ¿cómo puedo saber si mi soplo tiene una tonalidad aguda o tiene una tonalidad grave? Simplemente escuchando tanto con la membrana como con la campana. Si el soplo es mejor, mucho más audible con la campana, pues estoy frente a un soplo grave. Y en general, el mayor porcentaje de soplos tienden a ser de tonalidad grave, pero no sirve más la campana. Pero si lo escucho mejor con la membrana, pues es un soplo agudo que también puede existir. A eso se refiere el tono. La cuarta característica es el timbre, ¿no? El timbre es una característica muy subjetiva. Cuando ustedes lean los libros, van a fijarse que tiene estas descripciones, ¿no? Soplo en chorro de vapor. ¿Y cómo será el chorro de vapor? O soplo en maquinaria, ¿no? ¿Y cómo será el soplo en maquinaria? Hay otros también que dicen soplo en graznido de gaviota. ¿Cómo será el soplo en graznido de gaviota? A ver, ¿quién me puede hacer un ruido en maquinaria? A ver, para mí yo lo entiendo más o menos así, pero para otro puede ser diferente, ¿no? Dependiendo de la máquina. Por eso es muy subjetivo. Y para evitar esa subjetividad, cuando nos referimos a timbre, nos vamos a referir a dos cosas simplemente: aspirativo o soplante. Ninguno nos vamos a equivocar. A ver, hagan un ruido aspirativo. Muy bien, ahora hagan un ruido soplante.
O sea, no hay dónde perdernos. Ya es más objetivo, ¿no? Ya todos coincidimos, a diferencia de que nos digan maquinaria, chorro de vapor, etcétera. Aspirativo o soplante. Aspirativo o de regurgitación también se llama, porque está retornando, ¿no? Aspirativo. Y soplante o de eyección, porque está botando, si quieren, ¿no? Entonces, a eso se refiere el timbre. Aspirativo de regurgitación y soplante o de eyección. ¿Y cuándo va a ser aspirativo de regurgitación? Cuando hay insuficiencia, cuando una válvula esté insuficiente y no se cierre por completo y deje, digamos, producir un reflujo aspirativo. ¿Y cuándo va a ser soplante? Cuando esté estenosada, cuando no se abra por completo y genere un obstáculo al paso de sangre y va a generar un soplo eyectivo, ¿no es cierto? Por estenosis. Entonces, esto ya nos da mucha idea de ver qué tipo de lesión subyacente tiene esa válvula. Si el timbre es aspirativo, de regurgitación, pues esa válvula debe estar insuficiente. Pero si el timbre es soplante o de eyección, seguramente debe haber algún grado de estenosis de la válvula. Entonces, con eso es más objetivo y nos olvidamos de la maquinaria, graznido de gaviota y demás, ¿no es cierto? Aspirativo o soplante. Aspirativo de regurgitación, soplante de eyección. La quinta característica es el tiempo en el que ocurre. ¿A qué se refiere esto? A que si este soplo está localizado en el periodo sistólico o está localizado en el periodo diastólico. Aquí, ¿no? Aquí está R1, R2. Entre el R1 y R2 está un pequeño silencio que es la sístole, y entre el R2 y el R1 del siguiente ciclo hay otro gran silencio que es la diástole. Entonces, ese soplo está localizado en la sístole o en la diástole. Y para definir esto, ¿qué tenemos que saber? Identificar los ruidos cardíacos. Si nosotros vamos a identificar correctamente los ruidos cardíacos con las tres formas que les había mencionado, pues sin duda vamos a identificar en qué tiempo está el soplo. Si el soplo está detrás del primer ruido, pues es un soplo sistólico. Si está detrás del segundo ruido, es un soplo, o después del segundo ruido, es un soplo diastólico. A eso se refiere el tiempo. La sexta característica es la duración. ¿Esto qué quiere decir? Esto ya es un poquito más fino, digamos, ¿no? Hasta el tiempo es fácil, hasta definir si el soplo es sistólico o diastólico es relativamente fácil. Pero cuando entramos a la duración ya como que las cosas se complican porque hay que tener un oído muy fino, ¿no? ¿Y a qué se refiere? Se refiere a ver si es que este soplo ocupa todo el periodo, sea sistólico o diastólico. En tal caso se llamará holo o pan, holo sistólico si está en sistólico, o bien holo diastólico si está en el periodo diastólico. Todo el tiempo. Eso es holo. Y si está al medio, será meso. Si está solo al inicio, como en este caso, será proto. Y si está al final, será tele, ¿no es cierto? Protosistólico, no, en este caso es diastólico, porque aquí está R2 y aquí R1. Esto es protodiastólico. Este sería, si suponemos que este es R2 y este R1, es el periodo diastólico también, esto vendría a ser prototele, ¿no es cierto? Porque está al inicio y está al final. Si solo fuera al final, sería telediastólico. Si sería al medio, como acá, sería mesosistólico en este caso, porque aquí es R1, R2. Y esto sería holosistólico, cuando ocupa todo el espacio. Entonces, esa sexta característica, ¿no? Que se refiere a la duración, es un poquito más fina, la duración, ¿no? Pansistólico, holosistólico, proto, cuando es al inicio, y tele cuando es al final, ¿no? Y meso cuando es al medio. Entonces hay que tener mayor finura, digamos, en la auscultación, pero es algo que también se debe evaluar. Y la última característica es la irradiación, ¿no? Lo que les mencionaba al inicio de la clase, dependiendo del flujo, pues el soplo puede irradiarse hacia la axila cuando está afectada la válvula mitral o hacia el cuello cuando está afectada la válvula aórtica. A eso se refiere la irradiación, que son las 7 características del soplo. Respecto a los clics y chasquidos, pues son muy fáciles y eso les dejo para que los revisen. Pues muy facilito que ya no se debe a la alteración en la forma, digamos, en la endurecimiento, calcificación de los bordes de las válvulas y generan estos ruidos, ¿no? Los clics o los chasquidos. También puede haber clics o chasquidos por válvulas protésicas, ¿no? Que es muy frecuente encontrar. A veces, bueno, antiguamente habían las válvulas mecánicas, ¿no? Ahora son biológicas todas, pero cuando había las válvulas mecánicas, uno se acercaba, y yo he tenido la oportunidad de ver cuando hice mi especialidad, pacientes con válvulas mecánicas. Uno se les acerca y es como si tuvieran un reloj tic-tac, pero fuerte, ¿no? Suena así. ¿Qué es eso? ¿Qué es? Bueno, es la válvula, ¿no? Una válvula mecánica. Pero ahora actualmente las válvulas son biológicas, por lo tanto ya no generan ruido, ¿no?
Entonces, esos son los Klitschko kits. Esto que ven acá, bueno, es algunos de los aparatajes que se emplean para patología cardíaca. Esto es insuficiencia cardíaca con circulación extracorpórea. Y algunos de los equipos que se utilizan hasta que el paciente puede ser trasplantado, ¿no? Fíjense que no en todo lado hay, miren cómo está intubado, esperando un corazón para trasplantarse. Algunos otros dispositivos también, ¿no es cierto?, que nos ayudan en alguna forma. Bueno, ¿alguna pregunta que tengan, jóvenes? ¿Está clara o hay alguna duda más? Todo esto les voy a dejar en el Classroom para que lo tengan, ¿no? Y bueno, alguna tarita, vamos a ver si podemos darles alguna tarea. Pero esto y algunos videos más de auscultación de Bárbara Bates les voy a dejar, le voy a dar el código de clase a Mariane para que les pase. ¿Alguna duda o pregunta, jóvenes? Doctor, una pregunta. Sí, sí, adelante. O lo diastólico y pansistólico, o lo diastólico o pandiastólico es lo mismo, ¿verdad? Correcto. No hay ninguna diferencia. No hay Gracias, doctor. diferencia. Olo y pan es un prefijo que significa todo, que abarca todo, ¿no? Eso es, o sea, es lo mismo. Olo o pan es indistinto. ¿Alguien más quería preguntar? Sí, doctor, en la intensidad de los soplos, el grado 6, cuando se escucha sin, o sea, sin, Sin esteto, estetoscopio. Ujú. ¿cómo se escucha? ¿Cuál es la diferencia o es lo mismo? ¿Cómo se No, llegaría a escuchar? cuando te acercas es como si estuviera vibrando algo, ¿no? Algo así, más o menos. Sí, y sí hay esos casos, ¿no? Se escucha y claro, eso no quiere decir que lo vas a escuchar de 1 metro atrás, ¿no? Es cuando te estás aproximando, digamos, a unos 10 centímetros del paciente, escuchas ese ruido. O cuando ya estás con el estetoscopio y estás queriendo colocar sobre el pecho del paciente y hay unos 10 centímetros de diferencia y escuchas el soplo. A eso se refiere el grado 6/6. Sin siquiera tocar el estetoscopio, uno ya escucha. Si te acercas más con el oído, también lo escuchas. Entonces, se refiere al grado 6/6. Gracias, doctor. Bien, bien, jóvenes. Entonces, con esto habríamos concluido la parte de auscultación. Mañana vamos a retomar la clase a las 8, no a las 7, ¿no? A las 8 y vamos a entrar ya a abdomen. Así que lean un poquito abdomen. Vamos a tratar de terminar abdomen y proctológico hasta el día viernes. Jueves no vamos a pasar porque lamentablemente ya estoy yendo otra vez al hospital. Y por cierto, quiero agradecerles a todas esas muestras de apoyo que me han dado. Lamentablemente yo he cursado con el COVID y sigo, no sé aún cómo estoy, pero bueno, la última tomografía tengo un infiltradito ahí en la base izquierda que me preocupa mucho. Pero bueno, estoy todavía continuando con el tratamiento y es incierto, ¿no? No sabemos qué va a pasar. De todas maneras, vamos a tratar de continuar con esto y el día viernes vamos a, en lo posible, terminar abdomen con todo y proctológico. Ojalá podamos. Entonces, ya la siguiente semana y la siguiente entraríamos a neuro y la subsiguiente sería ya más para un recuerdo total de todo, ¿no? Ustedes vean más o menos qué cositas son más importantes, más relevantes, para que podamos repasar eso para nuestro examen. Y algo que ayer estuve hablando con el doctor Saavedra y me gustó esa idea, que voy a comunicar al resto de los docentes también, es que hagamos una práctica así, como un entrenamiento de examen, por grupos, o sea, solo nosotros, ¿no? Suponiendo que yo soy todo el jurado y bueno, ir tomando examen uno por uno. Entonces, vamos a hacer esa práctica antes de que se dé la evaluación, digamos, oficial, para que así estén preparados y no se les sea, no les parezca algo nuevo, ¿no? Sea más familiar y más fácil. Entonces, les voy a estar comunicando respecto a esas determinaciones, ¿bien? Ah, esto quería mostrarles. A ver, no sé si se acuerdan de la respiración de Kussmaul. Es una pacientita que la vimos en la caja. A ver, veamos. Señora, ¿desde cuándo se ha puesto mal? ¿Cuántos días está así? Desde ayer en la tarde, saque la lengua, ve. Grande, grande. Eso, muy bien. Ya. Fíjense, escuchen y fíjense cómo respira. Esa es la respiración acidótica de Kussmaul. Esta paciente era una paciente que la vimos hace un tiempo, que vino por una diabetes descompensada, con 500 y más de glucemia.
y estaba con cetoacidosis diabética. Esa es la respiración Kussmaul. Y si se fijaron, la lengua era la lengua del loro, ¿no? Completamente seca. Pero además esta paciente tenía otra cosa, y vamos a ver enseguida. Vean este video. Es la misma paciente. ¿Estás mejor, doña Paulina? ¿Acá duele? ¿El pecho? Ahí está. Esta señora, aparte de tener una diabetes descompensada, se quejaba mucho de dolor abdominal, pues que le pusimos la sonda. Y si ustedes se fijan bien, hay un débito potasio, ¿no? Estaba haciendo hemorragia digestiva, además. Pero se quejaba de mucho dolor en el pecho. Y era diabética. Y en un paciente diabético que se queje de dolor es realmente preocupante. Hicimos su electro y había datos de isquemia miocardio. O sea, esta paciente estaba muy mal. Fue a terapia intensiva directamente de emergencia, se fue a terapia y gracias a Dios salió todo bien. Pero es así como llegan los pacientes, ¿no? Fíjense. Y esa es la respiración de Kussmaul, que creo que alguna vez les dije que si íbamos a un videito, es el video de la señora, ¿no? Y así llegan muchos casos. Y bueno, así estamos, jóvenes. A ver, ¿cuál soy yo? Este soy yo. Esto era antes de que nos pase toda la barbarie que nos ha pasado, ¿no? Pero bueno, así estamos trabajando ahora. Y la recomendación es que se cuiden, jóvenes, que tengan mucho cuidado, guarden siempre las recomendaciones de distancia física, normas de bioseguridad, barbijos, ¿no? Ujú. Y bueno, esperemos que esto vaya mejorando, aunque parece que no hay mejores. Las cosas están empeorando cada día más y creo que van a estar peor. Entonces, lo único que nos queda es, bueno, hacer nuestro máximo esfuerzo, ¿no es cierto? Este es mi equipo de trabajo en una de las guardias. Aquí están las licenciadas oficiales. Algunos de mis residentes, dos son mis residentes. Este soy yo, esta es la licenciada de piso, o sea, del servicio, y dos auxiliares. No, creo que son dos licenciadas y un auxiliar. Y estos son mis residentes. Pero lamentablemente ahora estamos pues con menos personal, ¿no? Yo el día sábado ya retorné a la guardia, residentes hay muy pocos, licenciadas casi la mitad están contagiadas, internadas. Es un desastre, jóvenes, así que debemos cuidarnos, ¿no? Tener mucho cuidado. Preguntas, jóvenes, antes de despedirnos de esta clase. Doctor, disculpe. Bueno, no es sobre la clase, es una pregunta para usted. Sí, Eh, dime. la pérdida de olfato y del gusto, o sea, es bien característico de COVID, ¿no? Entonces, tengo un familiar que ya ha perdido y que, bueno, trabajaba en la caja y era ayudante. Ujú, Entonces, ha perdido el olfato. Entonces, ya no le hemos hecho lo que era la prueba porque era con hora y todo. Entonces, ujú. ¿se podría confirmar que es COVID? Sí, mira, se conoce muy poco de la enfermedad, ¿no? Pero ya está apareciendo más estudios. Pero hay algunos factores pronósticos que hemos identificado nosotros también. Por ejemplo, en pacientes que están con COVID y que muestran desde un inicio de saturación, o sea, que la saturación de oxígeno es menor a 90, estoy hablando de 87, 85, desde el inicio presentan esa manifestación, es un marcador de mal pronóstico. Tenemos como varios pacientes que tienen esto, que han presentado así, que no están yendo bien. Y esto de la anosmia o la disgeusia o la geusia, también, ¿no? Pacientes que han tenido esto han, no han tenido una evolución más tórpida, pero no es absoluto. Puede ser en unos, puede ser en otros. Ahora, no en todos se presenta la anosmia. Algunos, yo he visto, sí, varios, pero otros he visto que ni todos tenían y eran recontra positivos, ¿no? Yo, por ejemplo, no perdí el olfato ni el gusto. En el caso mío, más era un cuadro así como gripal, pero con una congestión nasal que ni yo me entendía, ¿no? Era como si tuviera un taponamiento anterior. Ya después hubo cefalea, que la cefalea es un signo muy característico y que es bastante frecuente. Odinofagia, que en mi caso no hubo mucho, y sí algo de accesos de tos. Fiebre, sí, la fiebre también cuando está presente no es muy bueno. Y las mialgias y artralgias, ¿no? Que están, y sobre todo la opresión torácica, que creo que todos lo hacemos percibir, porque les comento que todos mis compañeros de la guardia han
se contagiaron igual. Y todos teníamos opresión en el pecho. Y creo que era la ansiedad también, ¿no? La ansiedad, el estrés, creo que también contribuyen a eso, pero ese signo es muy característico, ese síntoma. La mayor parte de los pacientes que vienen con COVID refieren opresión torácica, pero no sé si eso se debe, digamos, al estrés, a la ansiedad o realmente es o producto de la misma infección, ¿no? O sea, no está determinado tampoco. Sin embargo, sí es frecuente. Entonces, pues es muy variada la presentación, es muy variada. Sí, doctor. Sí, justo mi abuelita se contagió y mi papá, ellos no viven conmigo y mi abuelita le dio una así, diarrea, solamente diarrea, no tenía tos, no tenía Exacto. fiebre, nada. Y mi Sí, papá le dio una neumonía terrible y en su exacto. radiografía salían manchitas, todo, pero gracias a Dios ya se recuperaron, pero era muy diferente, ¿no? Mi abuelita que ya es mayor solamente le dio diarrea. Exacto, es muy variable, pues entonces, y ahora, por lo menos en los servicios de emergencias, consultas y demás centros hospitalarios, yo creo que hay que pensar que todos son COVID, ¿no? Y de esa forma prevenimos más y actuamos mejor. Por ejemplo, el último turno que tuve, a todos mis pacientes les pedí mínimamente una placa, así no presenten sintomatología. Y de un 100%, casi un 90% salí positivo para COVID, radiológicamente hablando. A algunos de ellos les complementamos tomografía y pues se confirmaba, ¿no? Se confirma, porque las pruebas es difícil acceder. No hay reactivos, la prueba rápida puede tener falsos negativos, PCR tarda mucho, entonces la tomografía es mucho más sensible y en muchos que les hicimos sí hay, ¿no? Hay signos característicos. Bueno, hay que nomás rogar a Dios que las cosas vayan mejorando. Miren, tantos colegas en la universidad también hay muchos docentes que están contagiados, ¿no? Preocupa realmente, preocupa. Es muy preocupante lo que está pasando, pero tenemos que tratar de superar, no nos queda otra, jóvenes. Y yo creo que uno de los factores importantes es el cuidado, ¿no? Mantener siempre las normas de seguridad, lavado de manos, barbijos, mascarillas, todo aquello. ¿Hasta cuándo? No sabemos, porque no sabemos hasta cuándo va a ser esto. Esperemos que la vacuna llegue pronto y que funcione también. Bien, jóvenes. ¿Alguna duda, pregunta más que tengan? Doctor, sí, buenas noches. Buenas noches. Nicole. Hola, Nicole, sí. Le quería comentar, por ejemplo, de lo que nos habló el examen de jurados, lo que íbamos a hacer la práctica. ¿Qué materiales tendríamos que reunir? Porque, ¿se acuerda? Le comenté, yo estoy viviendo en Trinidad y no tengo mis materiales Correcto. y quería preguntarle qué tendría que reunir o hacer para conseguir y hacerme prestar también por el esfuerzo que están haciendo los docentes al explicarnos. Y bueno, igual a esta situación tendríamos que adaptarnos y tratar de mejorar y realizar de la mejor forma este examen. Entonces, como están también los docentes infectados o tal vez igual varios alumnos en mi condición no tendrían los elementos. Y al final, cómo se den las cosas para estar preparados de la mejor manera, doctor. Sí, muy bien, muy buena pregunta, ¿no? No definimos nada aún, pero bueno, yo estimo que vamos a requerir en primera instancia una persona que nos ayude. Yo sé que es complicado a veces, ¿no? A veces muchos de ustedes seguramente viven solos. Bueno, ahí vamos a tener que ver la forma de cómo hacer la situación. Pero los que tienen algún hermano, digamos, o su papá, no sé, que pueda colaborarles en la demostración de alguna de las habilidades que vamos a publicar, les vamos a decir cuál se van a evaluar y de qué forma, ¿no? Ese es uno de los requisitos, ¿no? Que alguien nos pueda ayudar para que podamos hacer en él la demostración. Segundo, bueno, materiales, lo básico, ¿no es cierto? Un termómetro, el estetoscopio, nuestro tensiómetro y una linterna. Lógicamente hay más su bajalenguas y quizá un hisopo, ¿no? Y nada más. Y su mandilito y listo. Eso es lo único que vamos a exigir, porque tampoco podemos exigir más. Sabemos la situación en la que estamos cursando. Y de los que tengan alguna dificultad, pues seguramente nos harán conocer a su debido momento para poder adecuar la situación. Pero más o menos esa es la idea. Como les digo, no está todo establecido. Recién vamos a ir poniendo las directrices en todo. Y ni bien tengamos algo oficial, pues les vamos a comunicar, ¿no? Cada docente les va a ir comunicando a sus grupos para ver cómo vamos a hacer. Y de hecho sí va a ser con jurado.
sea, vamos a estar conectados, como os digo, los docentes, no sé si los 4 o 3 o 2, más nuestros auxiliares para que podamos hacer la evaluación, ¿no? Entonces va a ser de esa forma. No está muy claro aún, pero en el transcurso de esta semana yo creo ya vamos a definir más y les vamos a comunicar. Está bien, doctor, muchas gracias. Y respecto, por ejemplo, a qué temas nos tocaría demostrar la habilidad en el examen, ¿necesitaríamos una camilla tal vez o eso no se va a dar o Mm, prepararíamos otro material en ese aspecto? no una camilla en sí, ¿no? Digamos, es un sofá podría ayudarnos. Vamos a tener que, digamos, adaptarnos a lo que tengamos, porque exigir más cosas no se puede, definitivamente no es posible. Pero también es, por otro lado, está el tema de la evaluación, digamos, de la cuantificación del aprendizaje. Entonces, de alguna forma hay que adaptarnos. Sí, por ejemplo, en el caso del examen de tórax, digamos, les toca auscultación cardíaca. Quizá en un sofá podríamos hacerlo, ¿no? O sea, no hay mayor problema. Lo que sí nosotros queremos es que nos demuestren que realmente saben lo que están haciendo, ¿no? O sea, el contexto podríamos, digamos, entender que hay dificultades, pero lo que sí necesitamos que nos demuestren es cómo lo hacen. Entonces, eso es lo que más vamos a evaluar, no tanto el que hay una camilla misma ahí, no, eso se sobreentiende que hay dificultades, pero su actividad misma, o sea, la demostración misma de la habilidad es la que vamos a evaluar nosotros, ¿no? Cómo lo hacen. Por ejemplo, si les toca evaluar el pulso, nosotros observaremos con detenimiento cómo estarán palpando el pulso, por ejemplo. Ahí sí vamos a requerir que tal vez pongan un poquito la cámara de su computadora en un ángulo adecuado, algo así, ¿no? Para que podamos ver con mayor detalle, digamos, y poder definir si lo que están haciendo está correcto. Y simplemente eso, ¿no? Después el resto de las cosas, eso vamos a, digamos, entender de que hay dificultades y las vamos a sobrellevar de alguna forma. Está bien, doctor, muchas gracias. Tendremos que buscar y gracias por la aclaración y por la clase.